Andrićevoj umetničkoj prozi za sve to vreme, a najvažnije njegove pripovetke su i napisane u to vreme od 20. recimo 3. pa tamo negde do 37. 8. Sve te najčuvenije, Mara Milosnica, Anikina vremena, Trup za logorovanja, Mustafa Mađar i tako dalje. I objavljivane. I u časopisima, i što je interesantno, u SKZ, u Srpskoj književnoj zadruzi, uvek ćirilicom 3 puta, 31., 34. i 36. Postaje član Kraljevske Srpske akademije, to je ovo što je danas SANU, sa 37 godina, čini mi se, znači vrlo rano. I to na predlog Bogdana Popovića i Slobodana Jovanovića, koji su apsolutni autoriteti u javnom duhovnom životu u Srbiji. Što znači da je on, počevši tako kao stranac i nikad do kraja prihvaćen od jednog dela, kako se to kaže, Beogradske čaršije, s druge strane napravio karijeru kao pisac, ne manju nego kao diplomata. Ali on nije pravio diplomatsku karijeru zato što je uspešan pisac, nego zato što je bio izvanredan diplomata. I vidjet ćete posle koji su i razlozi za to. Kao ličnost, u ponašanju, u rezonovanju, u hladnokrvnosti, u brizi za opšte dobro, za šire društvene dobro. On je proveo to što je živeo u Beogradu između 2 rata i dugo posle rata kao podstanar, što je prosto neshvatljivo. Živeo je u 2 sobe kod nekog advokata u Prizrenskoj ulici preko puta one kafane Zlatnog Burenca, ako znate gde je. Nije pojurio odmah u neku vilu na Dedinju, ni pre rata, ni posle. I prvi put, 58. godine, kad je imao, ko zna, već 60, ne znam nija koliko godine, kad se oženio, dobio je, kako se to kaže, pristojniji stan tu gde je do kraja života i stanovao u Pionirskom parku pored Ovara. Tu gde je sad njegov muzej, ništa to nije specijalno luksuzno, jeste na lepom mestu. Znači, skroman do neke skvrčenosti. Njegova je inače ideja bila, s obzirom na izvore na kojima se napajao, da nikad ni od koga ne treba tražiti ništa i ako neko hoće nešto da ti da, a naročito vlast, ona će ti dati ako ne tražiš i da ne treba obećavati ono što ne možeš ispuniti, ali ne treba nikome ništa ni dugovati.